بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد صلى الله عليه وسلم. Azul fell-awen, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bonsoir tout le monde. Akka ihi, ay atmaten, tisetmatin, i d-nuɣal yid-wen, i wakken ad nidir yiwet n tsaɛet neɣ cwiya, ssaɛa ar 10 n ddqayeq, i wakken, yeɛni, نتذاكر, amek i qqaren akka tura, فيما بيننا. Ad d-nawi cwiya awal daymen ɣef ddin, ɣef Remḍan. Ad d-nerr ɣef tiririt n iseqsiyen ad d-yasen, ncallah. Akka toujours nettɛici di ccher-agi, ccher lbaraka, ccher n ṛṛeḥma, ccher, amek i qqaren akka tura, فيه ليلة خير من ألف شهر، شهر رمضان الكريم، شهر مبارك. U ccher, amek i d-neqqar, i d-ittawin ṛṛeḥma deg wulawen, i d-ittawin lehna, i d-ittawin lxir deg yexxamen. Ccher, yeɛni, anda nekkni si zik, il est sacré, yesɛa, amek i qqaren, azal ameqqran ar Leqbayel. Qqaren-as taxatemt n Remḍan. Ccher-agi umi neqqar شهر رمضان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Yeɛni Ṛebbi sebḥanu yextar-it-id, aggur-agi yextar-it-id i wakken ad d-iṣubb deg-s, amek i qqaren, awal-is. Yeɛni yextar-d ccher-agi, شهر رمضان, ad d-iṣubb Lqur'an Lkarim deg-s. Willa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeɛni, yeqqar-d belli ccher-agi yiwen يغتنمه, yiwen, yeɛni, ad t-ifaṛes, axaṭer ur yettɛeṭṭil ara ad iṛuḥ. Ṛebbi sebḥanu isemma-yasen i wussan-agi n Remḍan, isemma-yasen أيام معدودات. Yeɛni kra n wussan kan. Mačči d igguren i nettuẓam, بل هي أيام. Kra n wussan ad nuẓam. Ṛebbi sebḥanu, yeɛni, yefka-yaneɣ-d, amek i qqaren, kra n wussan i wakken amdan ad, ama d-tiniḍ, ad iɛemmer la batterie-ines, i wakken ad yizmir ad ikemmel ussan-ines, igguren-ines, iseggasen ad ilḥun di liman. Ccher Ramaḍan-agi, ɣef wannect-agi aṭas, yeɛni, n ladab i yesɛa. من بين الآداب, adab amezwaru, وهو قراءة القرآن الكريم. Ladab i yesɛa, i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu ad t-nexdem di ccher Ramaḍan, هو ad nkerrer acu neḥfeḍ, ad d-nɣer si lmuṣḥaf, si nnesxa, kra n tṣurtin, kra n layat. Wagi, yeɛni, irkelli من الآداب. Adab d ladab di ccher n Lqur'an. Axaṭer wagi d aggur-is, d aggur n Lqur'an, d aggur n, amek i neẓra, الصوم فيه عبادتين, akken i lḥut, عبادة الصيام وعبادة الذكر. Ṛebbi i d-yeqqaren, aslama Si Ḥakim, aslama fell-awen irkelli. Mi d-ulin cwiya, ad nebdu ad nettpartaji, atmaten, xas akka nebda cwiya direct, maɛlic, yeɛni nebda awal d awal, yeɛni ɣef ccher Ramaḍan, ɣef tuẓumin, ɣef Lqur'an Lkarim. Wakin yelha yiwen daymen ad yebdu ad ipartaji le live-agi ar les groupes, yeɛni, i yewɛa, ama d les groupes, ama d imdukal, ama d la famille. Akka, i wakken, amek i d-nenna, ad tili lfayda تعم الفائدة، لكي تعم الفائدة، لكي تعم الفائدة، yelha yiwen ad, yeɛni, wagi sunna ḥamida. Sonia si Fransa, Ḥakim si Fransa, yakk wigad-agi, yeɛni, yettabaɛen, si d iɣriben di lɣerba. Ncallah ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi irkelli, ncallah. Idan, ay atmaten, a tisetmatin, akka, bdum partajim cwiya, ula d nekkini dagi ad partajiɣ cwiya, di wagi, wala ma yeffeɣ-d live-agi, ad nernu ad ten-partaji cwiya, ula ar ɣur-nneɣ dagi. Ad ten-partaji cwiya. Semḥem, maɛlic, kan dqiqat kan, dqiqa, snat, tlata, wagi d lfayda. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt ugad-agi kulli, Saɛid, ugad-agi kulli d-isawalen, Fataḥ. Cawci irkelli, tamaziɣt irkelli, slama Rebbi fell-awen, azul fell-awen irkelli, amek qqaren-k tura, ama daxel tmurt, ama di berra tmurt, ama di Fransa, ama anda nniḍen, ad wen-nessaweḍ, yeɛni, sslam aḥmayan si gar ɣur-neɣ. Ncallah, Remḍan-nwen, Remḍan amerbuḥ, ad d-yawin lxir irkelli. Ur nettɛeṭṭil ara, nebdu, ncallah. Ur nettɛeṭṭil ara, ncallah, ad nebdu ad nettarra i yiseqsiyen-nwen. Ɛawnem-aneɣ ɣef, dayman amek i nwala, pour le partage, il est important. Akka, ihi, ad nettkemmil awal dayman d awal, yeɛni, icudden ar Remḍan, icudden ar Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim-agi dayman nhedder-d fell-as, axaṭer neẓra azal i yesɛa awal n Rebbi sebḥanu. D'ailleurs, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ila yeqqar-asen i ṣṣuḥaba: ḥefḍemt. Asmi d-ittṣubbu, qqar-asen: ḥefḍem awal, ketbemt. Ketbem Lqur'an Lkarim, ḥefḍemt. Balak ad iruḥ. Ula d Rebbi sebḥanu yenzel-d laya, yeqqar-as i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ur ttqelliq ara. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Ila yeqqar-as i Nnbi: ur k-itteffeɣ ara leɛqel, u ad tugadeḍ ad tettuḍ. Ala, nekkni ad nexdem à tout prix i wakken ur tettuḍ ara awal-iw, axaṭer d awal aneggaru ad d-iṣubb Rebbi sebḥanu. D awal i d-iwwin liman, i d-iwwin lɛibada, i d-iwwin laxlaq, i d-iwwin ssuluk, i d-iwwin lɛalaqat gar imdanen, gar tiwaculin, deg yexxamen. Yewwi-d aṭas n lxir awal n Rebbi sebḥanu. Yewwi-d, isqeɛɛed timsal, yerra lumuṛ ar umkan-nsen, win umi kksen azrif-is, lḥeqq-is, yerra-t-id, yerra, yeɛni, yekkes lǧahiliya, yefka azal i tmusni, azal i liman, yekkes lumuṛ-agi irkelli, iḥeckulen, ixeddmen, ittamnen s yes-sen irkelli. Ɣef wannect-agi, la qqaren-asen Lqur'an Lkarim-agi هو الصراط المستقيم، هو النور, d tafat i d-ifka Rebbi di lqaɛa. Ɣef wannect-agi, win, yeɛni, idawmen ɣef wawal n Rebbi sebḥanu, awal-is-agi ad yili d nnur yawm lqiyama. Ad yili d nnur deg uẓekka. Lqur'an Lkarim d taktabt, d tazmamt, amek i qqaren tura, i d-yewwin irkelli ayen iɛeddan. فهي ملخصة, tlexṣ-d irkelli ddiyanat i iɛeddan, ma yella nsemma-yasent neɣ risalat samawiya. Ihḍer-d Rebbi sebḥanu daxel-is ɣef lanbiya merra. Idudder-d, yeɛni, lanbiya imeqqranen, am Sidna Ibrahim Lxalil, Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, idudder-d Sidna Musa, Sidna Ɛisa, widak-agi irkelli ihḍer-d fell-asen Rebbi sebḥanu deg wawal-is, inna-d belli wigad-agi irkelli llan deɛɛun igduden-nsen ar liman billah. Deɛɛun igduden-nsen, ccuɛub, aqwam-nsen, i wakken ad ɛebden Rebbi waḥid al-aḥad. Qqaren-asen: يا قوم, am Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, ila yeqqar i lqum-ines: يا قوم إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Ugadeɣ fell-awen, ugadeɣ fell-awen, aql-i sɛiɣ lḥenna, sɛiɣ leḥnana envers vous. Estaqmem, ǧǧem ccirk, lkufr, ɛebdem Rebbi lwaḥid al-aḥad. Sidna Nuḥ ur yeyis ara, yeqqim akkenni weḥd-s aǧyal, c'est des générations ttruḥunt, netta yeqqim ay ideɛɛu. Armi i s-yenna Rebbi: يا نوح لن يؤمن معك إلا من قد آمن. Ulac win ay yamnen ala widak yumnen. Xlaṣ, widak-agi qrib 950 sna ay ideɛɛu. Wagi d lmatal n ṣṣebr, ṣṣber ɣef lqum-ines. Ur yessexdem ara ayen ur laqen ara. Twalim ay atmaten, wagi i wakken lɛebd ad yeṣber daymen. Ur yessexdem ara matalan rregmat neɣ ad s-nini ayen ur laqen ara, abadan. Bal, Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, ila ideɛɛu Rebbi sebḥanu, armi s-yenna Rebbi xlaṣ, ulac win ay yamnen, Mbeɛd, bac idɛa fell-asen. Sinon, iqqim 950 sna, ad ten-idɛu. Sidna Ibrahim, d lmatel di Lqur'an Lkarim. Ihḍer-d Ṛebbi, yenna-d: إنه كان أمة، أمة قانتا لله. Kan, yeɛni, Sidna Ibrahim, ula d baba-s, il était contre fell-as. Yella iɛebbed iẓra, yella ixeddem les statues, yella ixeddem laṣnam, yella iɛebbed, yeɛni, ayen ur yesɛan ara lḥeqq i wakken ad t-tɛebdeḍ. Ula yeqqar-as deg adagi: لا تنفع ولا تضر ولا تسمع, ur sellen ara, ur sɛan ara lmaḍerra, ur ttnfaɛen ara. Widak i tɛebdem, yella yeqqar-asen akkagi, armi yiwwas yerẓa-ten irkel amek teẓram. Mbeɛd, Sidna Ibrahim Lxalil yenna-yas baba-s, yenna-yas: اهجرني, ruḥ syagi ya Ibrahim. Yenna-yas: ruḥ, eǧǧ-iyi. Yenna-yas: ma yella teqqimeḍ dagi, la narjumannak. Atan ad k-nerjem, ad k-nenɣ. Ruḥ syagi. Mbeɛd yenna-yas Ibrahim Lxalil: ad ruḥeɣ, وأستغفر لك ربي. Wa astaɣfir Ṛebbi i wakken, yeɛni, k-id-ihdu. La yeqqar-as i baba-s: لقد جاءني من العلم ما لم يأتك. Yusa-yi-d tmusni ur tessineḍ ara. Yusa-yi-d liman billah lwaḥid laḥad. Wagi irkelli d lemɛun, win yeqqaren Lqur'an Lkarim, ad ifhem timsal-agi. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, i wakken ad d-nuɣal ar iseqsiyen-nwen, ncallah. U même temps nhedder ɣef Lqur'an Lkarim. Toujours aql-aneɣ daymen ussan imezwura yelha awal ɣef Lqur'an Lkarim kan ad nhedder. Azul fell-awen dinna merra s tezmert-nwen n Remḍan. Amin, ay Amaziɣ. Irkelli merra fell-awen. Partajit ay atmaten, a tisetmatin. Partajit au maximum di les groupes surtout. Les groupes, neɣ d imdukal, neɣ la famille. شهيرة، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. ما هي الآيات والسور التي يقرأها النبي صلى الله عليه وسلم في كل صلاة؟ هي في الحقيقة الرسول صلى الله عليه وسلم حسب الصلوات، illa anda yuṭil, yeqqar timeqqraḥanin, illa anda yeqqar les moyens, illa yeqqar timecṭaḥ. Meɛruf i ṣṣubḥ yeqqar timeqqraḥanin, ṣṣuwar timeqqranin. Ṭṭuhur akked lɛaṣer yeqqar ara ḥaǧa meqqren mliḥ. Lmeɣreb yeqqar timecṭaḥ, lḥizb-nni aneggaru, lɣaciya, ḍḍuḥa, lbalad, ṣṣuwar-nni akk timecṭaḥ. Lɛica yettṭewwil cwiya daɣen. Yettṭewwil cwiya, lḥizb, izmer ad iɣer yiwen lḥizb lmulk, ad iɣer lḥizb lǧumuɛa, win iḥefḍen, win iḥefḍen cwiya si surat Lbaqara, izmer ad iɣer ma mačči irkelli ɣef tikkelt. En général, axaṭer ma tettẓalleḍ s medden, mačči kif kif ma tettẓalleḍ i yiman-ik. Ma iẓall iman-is, yeqqar tasuret s lekmal-is. Lbaqara, Ali Ɛimran, ma yeẓẓal nnawafil surtout. Ma d lfara'iḍ-agi, yettẓalla, yeɛni, ɛla ḥseb tigad-agi, tiẓulla-agi d-nenna. Linda, السلام عليكم شيخ، بارك الله فيك. والسؤال هو: ما حكم على الإخوة الذين يرفضون أن تلبس أختهم الحجاب وهي تريد حقا أن تستر نفسها، لا تريد أن تغضبهم أو تخسرهم؟ هي في الحقيقة يلزم ad nẓer belli ssutra d ayen yelhan, ur yezmir ara yiwen ad d-yini ala, yella irkelli, ama di les traditions, ama di les religions. Ssutra telha. Tagi, ɣef urgaz tella ssutra, ɣef tmeṭṭut tella ssutra. Ssutra-yagi, donc, tewwi des formes différentes, ɛla ḥsab les cultures, ttaqafat n medden, ɛla ḥsab igduden, ɛla ḥsab, yeɛni, les sociétés, lmujtamaɛat, tewwi les formes. Lameɛna nekkni acu neẓra, neẓra ssutra telha. Donc yiwen deg uxxam ilaq ad iẓer ɣef annect-agi kan, wagi d ṣṣeḥ ɣef acu yeddafeɛ, ilaq ad as-yini ilaq ad yili akka neɣ akka neɣ akka. Surtout la société-nneɣ, nekkni si zik tameṭṭut tettrusu ssutra, tettrusu timḥerremt, tettrusu tafunart, tettrusu taqendurt taqbaylit, tettrusu, yeɛni ssutra-yagi tella. Tella, mewǧuda. Tura yiwen yersa akka neɣ akka, lmuhim ad iṣṣer iman-is. Sapeur-pompier. Wallah, je veux que tu rendes une personne à sa place. Acu-tt la personne-agi? Nekkni dagi ندعو إلى الخير. Nekkni ندعو الناس amek i ندعو أنفسنا. Yeɛni, ɣef annect-agi, yeɛni, il demande le مناظرة, alors il faut avoir un savoir pour le faire. Je vois que toi. Fi lḥaqiqa, ça dépend. Nekni, lmunaḍarat-agi, kul amek i qqaren akkagi, la acu anda d-ttawit lxir, illa anda d-ttawit lbeɣḍ, ttawint-d peut-être lɣel u nneḥs u kada, ur yelha ara. Tura ma yella akkagi c'est des sujets, ça dépend. Tura ini-aneɣ-d acu à peu près, a gma, ad nwali le sujet. Partagit, ay atmaten, a tisetmatin. Il faut partager au maximum. Partagit le live. Ad yaweḍ ar widak i nessen, wigad i nḥemmel, wigad i ɣ-iḥemmlen, wigad ur yeẓran ara. Aql-aneɣ di usbuɛ lawel, aql-aneɣ tura nexdem-d ddurt, yiwet n ddurt, yeɛni les 7 premiers jours. Ṛebbi, ncallah, ad ɣ-d-yefk, ad wen-d-yefk, amek i qqar akka, tazmert, i wakken ad nizmir ad nuẓam, amek i qqar akka tura, s ṭṭaɛa, i wakken Remḍan-nneɣ ad yaweḍ amek i yebɣa Sidi Ṛebbi sebḥanu. Mačči wwet kan akka, ala, neḥwaǧ, yeɛni, nekni, ccher Remḍan-agi, Ṛebbi ma yella nedɛa, ad ɣ-d-istajeb. Ma yella nerfed ifassen-nneɣ, ur ten-id-ittarra ara. I wakken Ṛebbi sebḥanu ad yili yid-neɣ, di ddeɛwat-nneɣ, di tẓulla-nneɣ. Ɣef wacagi daymen ad ndeɛɛu Ṛebbi sebḥanu ad ɣ-d-ifk, justement, liman yeṣfan, iman yesɛan lixlaṣ daxel-is. Wagi axaṭer irkelli ad ɣ-iṣṣubin yawm lqiyama. D Ṛebbi d-yennan: "إلا من أتى الله بقلب سليم." Widak, yeɛni, ay yawm lqiyama ay ferḥen, ay ad yerḍu Ṛebbi fell-asen, d widak ad d-yawin ul yeṣfa. Ul, yeɛni, yeṣfa. Axaṭer Lqur'an, ma yella nuɣal-d ar ɣur-s, yusa-d i wakken ad iṣeggem imdanen. Wagi d, yeɛni, am yeqqar akkagi tura, le but-ines, iswi-ines. Lqur'an Lkarim ad iṣeggem imdanen. Ad ten-id-yerr ar ubrid. فهو كتاب الهداية. هداية الناس إلى الصراط المستقيم. Ad d-yerr medden ar ubrid n Sidi Ṛebbi. D wagi, d tafat ad nwali s-yes. Ad ɣ-yenfeɛ di ddunit, deg uẓekka, di laxert. Azul fell-ak, Amin. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, ṣaḥa Remḍan-inek ula d keččini. Aksil, kif kif, azul fell-awen merra. Oui, c'est cas des sujets coraniques, plein de personnes qui le suivent. Naɛam, acu-ten wagi? Maɛlic, ini-aneɣ-d acu akkagi. Aslama Si Ibrahim, amek tettiliḍ? Ṣaḥa fṭur-ik, ṣaḥa Remḍan-inek, Remḍan-nwen, Remḍan d amerbuḥ, ncallah. Ama keččini, ama wigad, yeɛni, i ɣ-yessnen, wigad anda i d-nemlal. Ncallah, ad ken-iḥfeḍ Ṛebbi irkelli, ncallah. Partagit, ay atmaten, a tisetmatin, le live. Partagit, rnut partagit i wakken ad yaweḍ ar wiyaḍ, ar imdanen merra. Ɣef wannect-agi nenna-d ad nuɣal daymen ar Lqur'an Lkarim. Ṛebbi isemma-yas Lqur'an Lkarim, yenna-yas aqwam. Aqwam-agi, lmeɛna-ines ad yesqeɛɛed medden, ad ten-id-yerr, ad ten-id-idekker. Ṛebbi yeqqar-as i Nnbi صلى الله عليه وسلم: "وذكر بالقرآن." Dekker, smekti-d medden s Lqur'an-agi. Lqur'an-agi d asmekti i d-ismektay amdan. Ad yili ɣafel, ad yili yeɣfel, yekcem di lmaɛaṣi, yekcem di ddunit, ad yettu laxert. Lqur'an Lkarim, justement, ma tefkeḍ tameẓẓuɣt, ad teldiḍ ul-ik, Ṛebbi sebḥanu, Lqur'an-agi ad yesɛu tta'tir, ad i'etter deg umdan. Mbeɛd ad yekcem daxel. Ma yekcem daxel, nenna-d, lɛebd-agi ad yili deg-s lḥayat, tudert. D awal n tudert. Awal n Ṛebbi sebḥanu, Lqur'an Lkarim. Ulac laya ur yesɛan ara lfayda, ay atmaten. Win yeɣran Lqur'an yeẓra annect-agi. Ulac laya ur yesɛan ara lḥikma. فالله عز وجل d lḥakim. Ṛebbi sebḥanu d lḥakim. Yettṣubbu-d awal-agi, iṣubb-it-id i wakken ad d-yini kul aya tesɛa lfayda. Ma teɣreḍ laya n liman, atan ad k-ternu liman. Ad d-twerri anwa-t win i d-ixelqen. Ad k-yini Ṛebbi sebḥanu, d nekk i d-ixelqen igenwan d lqaɛa. D Ṛebbi sebḥanu i d lxaliq, فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان. Wali kan, Ṛebbi sebḥanu d D netta i d-iṣubben tiktabin-agi, tizmamin-agi. D netta i d-iḥyan lqaɛa. D netta i d-ittaken ageffur. D netta i d-ittaken ṛṛeḥma. D netta i d kulci. Lqur'an Lkarim-agi, wagi yakk i ɣ-yesteɛlim, i ɣ-yesselmad. D awal yelhan. Ala lḥaǧa yelhan i yellan deg wawal-is. Ala ayen yelhan i yettilin di Lqur'an Lkarim. شكرا يا شيخ. Tuɣal-d Linda s useqsi nniḍen. أتمنى أن تحدثنا قليلا على السيرة النبوية، وما الحكم على الإنسان الذي يصوم ولا يصلي، وكيف نعرف الصلاة أنها عماد الدين، وشكرا. أولا، السيرة النبوية nehder-d fell-as yal aseggas. Ma nehder ɣef wawal n Ṛebbi, ad nehder-d ɣef ssira nnabawiya. Axaṭer anwi iṭebbqen Lqur'an-agi amek ilaq? D Nnbi صلى الله عليه وسلم. Fa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم d netta i iṭebbqen awal n Ṛebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi, daymen nettader-d ssira nnabawiya ccarifa. Ma nehder ɣef tẓallit, nenna-d amek yettẓalla Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ma nehder ɣef Lqur'an, nenna-d Lqur'an Lkarim amek i la yeqqar-it Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, amek i d-iṣubb fell-as, amek, yeɛni, ssira nnabawiya daymen tella fi lḥaqiqa deg wawal n Ṛebbi sebḥanu. Armi d-nnan lɛulama, lmaṣder الأول n ssira nnabawiya, acu-t? D Lqur'an Lkarim. Axaṭer Ṛebbi sebḥanu yehder-d, amek i qqaren akkagi tura, yehder-d ɣef ssira nnabawiya ccarifa deg wawal-is. Ma teɣreḍ matalan, ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. Ma teɣreḍ layat-agi, hedrent ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ssira nnabawiya-agi, d ssira. Ma nehder kadalik, matalan, ma nehder ɣef laxlaq, Ṛebbi yenna-yas: وإنك لعلى خلق عظيم. Laya ad thedder ɣef ssira nnabawiya ccarifa. Ma d-tehder asmi d-nezlen ula d leǧnun slan Lqur'an Lkarim, hedder ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم asmi i yeqqar Lqur'an Lkarim. إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. Hedder ɣef ssira n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ma tehder kadalika ɣef lkuffar, ɣef lmucrikin, amek Nnbi صلى الله عليه وسلم iṣber fell-asen. Hedder ɣef ssira nnabawiya. Nekkni daymen ssira daymen tella fi lḥaqiqa. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, ɛawnem-aneɣ. Si Ibrahim, aseqsi-ines: ما حكم من أكل قبل أذان المغرب سهوا ببضعة دقائق؟ Tura ma yella, xuya Ibrahim, d dqiqa neɣ snat, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Axaṭer dqiqa neɣ snat, toujours est-il, on n'est pas à la minute près. Ma yella aṭas n dqiqat, yeɛni bḍa 5 dqiqat, wagi ad s-iɛawed. Ad s-iɛawed ɛla ḥsab ṛṛay n Limam Malik, axaṭer sehwan. Ma ɛla ḥsab aṭas n la'imma nniḍen, والفقهاء, nnan-d: الله أطعمه، فهو قوت، طعام ساقه الله إليه. Ama Imam Malik yeqqar-ak di ssunna wagi, ama d lferḍ ala. Donc, même ukan tiɣim ara, ɛla ḥsab kra n l'ara, iṣḥa. Saɛid Ǧaran, azul. A Saɛid, azul fell-ak a ccix-nneɣ, ad k-iɛuzz Rebbi. Est-ce que la robe kabyle du côté religieux peut être considérée comme un hijab légal? Bien sûr. Xaṭer ulac un modèle. Ulac un modèle. Di llibas ccerɛi-agi, illa ssutra. Rebbi sebḥanu, yenna-k tameṭṭut ad tesser iman-is. Ulac un modèle. Timɣarin-nneɣ irkelli ur nezmir ad s-nini ur ssirent ara iman-nsent. Ttrusunt tiqendyar n Leqbayel. Tesser iman-is, tesser lkur-ines. Azul, Liberté Lumière, azul fell-am, ula d kemmini Nurdin. Azul a xuya Nurdin, partajit, partajit ay atmaten, a tisetmatin. Ini-yi-d, est-ce qu'il y a des versets coraniques qui évoquent les rêves? Comment vous expliquez que il y a des personnes à qui leurs rêves se réalisent? Tamsalt n les rêves, tamsalt yeɛni, amek i qqaren, targit, lmanam, s taɛrabt, wigad-agi ur sen-yefki ara l'importance Lqur'an Lkarim. Au contraire, yenna-d ur sɛan ara l'importance. Yenna-d أضغاث أحلام. Yenna-k ma targuḍ ur s-ttak ara akk l'importance, ur tesɛi ara akk lmeɛna. Ddin-nneɣ ur yettak ara l'importance. Af ayɣer? Axaṭer ixlaḍ lmanam, targit toujours texlaḍ. Ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ anda yella lḥeqq, anda yella ṣṣeḥ, anda mačči n ṣṣeḥ, anda. Ur s-nettak ara akk lqima, yuk. Targit i yesɛan lqima, d tinna yettargu nnabi. Nnabi wa rasul, oui. Winna, ça fait partie n lwaḥi. Ama nekkni akka, ad d-yas nnefs. Ad tأثر di la journée, ad twaliḍ. Ad d-yas cciṭan, ad d-yas, yeɛni, umur-agi, yeɛni, ma ur ttak ara akk lqima akk. Ama acu yellan les rêves? Yella wigad i d-ihder ɣef Sidna Yusef ɛalayhi ssalam. Dinna akk li, yeɛni, baza Rebbi sebḥanu, walakin ibeyyen-d belli wagi d nnabi, d rrasul, acu iwala, ṣaḥiḥ. Iwala-t kadalika, ihder-d Rebbi ɣef lmanam, targit i iwala Sidna Ibrahim. إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Ini-as i mmi-s Smaɛil, aql-i walaɣ ad k-zluɣ, wali. Matan akkagi, mbeɛd yefhem Sidna Smaɛil belli d lwaḥi. Ini-as: يا أبت افعل ما شئت ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Aṣebra wagi, Sidna Ibrahim Lxalil i iwalan targit. Donc, wigad-agi, oui, ma yella d nekkni yakk merra, yakk merra, ama zma kien yiwen, walakin llan kra d ṣṣalḥin, ṣṣalḥin, lawliya ṣṣalḥin, si zik llan, ar tura llan. Slama, Samu, amek tettiliḍ? Ça va? Azul fell-am. Yurkulli tamɣarest, yurkulli lǧiha-nni-nwen, At Wasif. Nniɣ-d ad d-uɣaleɣ, nnan-d ad k-d-ini belli llan wigad i yettwalin ad d-teffeɣ targit d ru'ya. Yeɛni, ikerrem-it Rebbi. Yezmer lḥal. Rebbi ad ikerrem yiwen akka, i yellan min ṣṣaliḥin, ad yefk targit akka ad teffeɣ. Tagi, yeɛni, c'est très, très rare. Di lweqt-agi-nneɣ, c'est très, très rare. Zik, rubbama llan ṣṣalḥin, zik lmaɛaṣi ulac aṭas, zik tella ṛṛeḥma plus, zik medden sɛan liman plus, sɛan nniya. Yettak-d Rebbi akkagi kra, amek i qqaren akkagi tura, tirga, yeɛni, umi neqqar nekkni rru'ya ṣṣaliḥa. Ad nuɣal ar useqsi nniḍen, Nasira Luni. الوقت الحقيقي لصلاة الفجر في الدار، هل بعد الأذان الأول أو الثاني؟ الأذان الثاني i d-nenna. والمدة بالضبط ليس لها المدة. إذا أذن المؤذن الثاني فقد دخل وقت صلاة الفجر. Voilà. ويسعدك يا شيخنا، الله يعزك، ربي يحفظك. صح رمضان-inek, Lḥaǧ Saɛid. Ɛebdelkrim Qulaɛi, la famille, azul, azul fell-ak a xuya Ɛebdelkrim. Ma يجوز الزيارة tmeqburt tlawin? Iǧuz, iǧuz, ulac acu i d-yennan ur iǧuz ara, ula ḥedd ddalil belli ur iǧuz ara tameṭṭut ad tẓur, yeɛni, azekka n yiwen la famille-ines. Ad truḥ ad tẓur, maɛlic, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak زوروا المقابر. Ur d-yenni ara d argaz neɣ d tameṭṭut. Yenna-yak زوروا المقابر فإنها تذكركم بالقيامة وبالآخرة. Ẓurem-d timeqbrin merra merra, tedkar-d akkagi laxert, lɛebd ad yuɣal ar ubrid ma yeffeɣ. Wagi lmeɛna-ines. Azul fell-awen, azul. Azul, irkulli fell-awen, xir fell-awen. Merzuq. شكرا شيخ، أتمنى لو تحدثنا على صلة الرحم، للأسف في وقت الكثير لا يعرفون قيمة العائلة. Neṣṣaḥ, slama, Saɛid Fasi, amek tettiliḍ? Ṣḥab Fransa dayman, kud-nneɣ dayman wa abadan. Ṣṣaḥ Remḍan-nwen, Remḍan d amerbuḥ, ncallah. هي في الحقيقة صلة الرحم, aṭas n laḥadit i yellan. Ula d layat fell-asent. Nnan-d wigad-nni i igezzmen, wagi mačči ṣifat lmuminin. Win i igezzmen idammen-ines, wagi ur yelha ara. صلة الرحم، فهي رحم الله معلقة بالعرش وتنادي، Rebbi sebḥanu: صل من وصلها واقطع من قطعها. Tedɛu ula d Rebbi sebḥanu. Ma yella yiwen iruḥ iẓur-d, atan Rebbi sebḥanu yid-s. Ma yella yegzem tawacult-is, yegzem idammen, ula Rebbi ad t-yegzem, ur yelha ara. U yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Ur ikeččem ara ɣer lǧennet win igezmen, yeɛni, idammen-is, win igezmen la famille-ines, win ur yettẓurun ara. Ur ikeččem ara ɣer lǧennet. لا يدخل الجنة قاطع رحم. Di lḥadit nniḍen iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينسأ في عمره فليصل رحمه. Win yebɣan ad isseɣzef Ṛebbi di leɛmer-is, ad iẓur tawacult-is, ad iẓur idammen-is. Wigad-agi akk, wagi d ddin-nneɣ. Ddin, الدين المعاملة. Ad tẓureḍ, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yasen: صل من قطعك. Ula win i k-igezmen, keččini ẓur-it-id, keččini if-it, keččini ur ttaǧǧa ara cceḥna u lbeɣḍ u daxel n wul-ik, ur ttarra ara s ul-ik, rreẓ fell-as, rreẓ ɣef wul-ik, ẓur-d i ayen icudd Ṛebbi sebḥanu, ama d baba-k, ama d yemma-k, ama d dderya-k, ama d gma-k, ama d weltma-k, ama d xali-k, xalti-k, ɛemmi-k, ɛemti-k, wigad-agi d ṛṛaḥim. Ad iẓur amdan. Aql-aneɣ di Remḍan, yelha lɛafu, yelha ssmaḥ, yelha amdan yeɛni ad yecreḥ ul-is, ṣṣedr-ines, ad yessekcem ssmaḥ-agi, ad yili مسامح كريم. Saɛid Ǧerran, tanemmirt-ik a ccix pour votre réponse, بارك الله فيك, wa ṣaḥa fṭur-k ula d keččini, ṣaḥa fṭur-k a gma. Mecwak, وعليكم السلام ورحمة الله. وقت صلاة التراويح وصلاة الشفع والوتر. Nɛam, partajit ay atmaten, a tisetmatin. Taẓallit n ttarawiḥ ad tebdu بعد العشاء. بعد العشاء ad teẓẓalleḍ ṣalat ttarawiḥ. Mi tekfa, ad ternuḍ ccfeɛ. Mi yekfa, ad ternuḍ lwitr. Tzemreḍ ad ten-tẓalleḍ idan ɣef 9, 9:30, 10, 10:30, alamma d minuit, normal. Normal. Aḥsen JSK Lunisi, azul, azul fell-awen ula d kunwi irkulli, ṣaḥa fṭurkum. Ça va, ccix, tanemmirt-ik. Tu nous as honorés avec ce live. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ula d kunwi, vous nous avez honorés avec votre présence. Wagi d ṣṣeḥ. Ṣalat l-istixara, c'est des rêves, non. Ṣalat l-istixara, c'est pas des rêves. Abadan. Abadan. ومن قال. Slam a xuya Nurdin. Jamais, ṣalat l-istixara c'est des rêves. Win i d-yennan ad twaliḍ di les rêves, non. Ṣalat l-istixara, d Rebbi sebḥanu ad k-d-iwehhin di lḥayat-inek, ad k-yawi ar ayen yelhan. Ad k-d-ildi aqerruy-ik, ad tuɣaleḍ teqtanɛeḍ s wayen yelhan. Ad k-d-iwerri ayen yellan yeffren. C'est ça, ṣalat l-istixara, le sens-ines. Ma ad k-d-iwerri tesɛuḍ yurk ayen yelhan, ad temmileḍ ar lḥaǧa-nni. Ma iwerra-yak-d akk ayen n dir, ad twexxreḍ si lḥaǧa-nni. D tagi d ṣalat l-istixara. Ad s-teqqareḍ a Rebbi sebḥanu, إني أستخيرك بعلمك وقدرتك, akka, وفضلك العظيم. Akkagi, wagi d ṣalat l-istixara. Ɣer dduɛa ad twaliḍ acu lmeɛna-ines. Mačči d les rêves. Abadan. Abadan. D wa, ad s-teqqareḍ, usiɣ-d i wakken ad senndeɣ ar ɣur-k. Ad senndeɣ ar tmussni-inek a Rebbi. Keččini teẓriḍ, nekk ur ẓriɣ ara. Kečč tessneḍ, nekk ur ssineɣ ara. Kečč tzemreḍ, nekk ur zmireɣ ara. أنت تقدر ولا أقدر. أنت تعلم ولا أعلم. وأنت علام الغيوب. Mbeɛd ad s-tiniḍ a Rebbi, إن كان هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. Ad s-teqqareḍ a Rebbi, donc, a Rebbi ad k-d-iwerri ayen ur tessineḍ ara. Ad k-d-imel ayen iɣeflen fell-ak. Mbeɛd keččini axtir ad d-yas yeshel mbeɛd. C'est ça, ṣalat l-istixara. Ça va, merci. Swal fell-awen. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ula d kemmini. Ḥunnu ḥuddu fell-am ula d kemmini, Samia. السلام عليكم. وعليكم السلام. دعوة من فضلكم لخالتي رحمها الله، توفيت البارحة. Ncallah ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Xalti-m, ncallah ad tt-ijɛel Rebbi n at lǧennet. Ncallah iɣessan-is d iɣessan di rraḥa u rreḥma n Rebbi sebḥanu. Ncallah ad ijɛel azekka-ines روضة من رياض الجنة. Ncallah ad s-ibeddel axxam xir n uxxam-is, ad s-ibeddel amekkan xir n umekkan-is, ad s-ibeddel amḍiq-agi ar umḍiq yelhan, ncallah. Ad s-isewseɛ Rebbi, ncallah, deg uẓekka-ines, ad t-inewwer Rebbi, ncallah. U Rebbi, ncallah, ad tt-issired, amek i qqaren akkagi tura, amek yettirid ayen yumsen, ncallah, ad s-ikkes akk lxaṭaya, والخطايا والذنوب والسيئات، وتجعل إن شاء الله من أهل الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافها، وابدلها دارا خيرا من دارها، وأعذها من عذاب القبر ومن عذاب النار. آمين يا رب العالمين. وعليكم السلام، ṣaḥa Remḍan-inek, a xuya Nurdin. Ɛlilu, azul a ccix, azul fell-ak Ɛlilu, ṣaḥa Remḍan-inek, partajit ay atmaten, a tisetmatin, irkelli, mwalaɣ uɣif, neɣ cwiya ɣef libtila, ɣef wayen yellan d wayen n dir fell-as. Tura libtila, Ṛebbi yebtali yiwen. Acu lmeɛna-s libtila? Lixtibar. Ṛebbi yenna-d belli Allah, ولنبلونكم بشيء من الخوف ونقص في الأموال والثمرات وبشر الصابرين. Ṛebbi yeqqar-d, yeɛni, خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Libtila-agi la pour tout le monde. Bac ad iẓer yiwen. Axaṭer libtila, ad k-d-ifk lḥaǧa s wacu k-iqreḥ. K-iqreḥ. Donc lmut, matalan, k-iqreḥ. Tagi ibtila. Matalan, ur treyusiḍ ara di quelque chose, wagi ibtila. Par exemple, ad tesɛiḍ yiwet n nniɛma, ad tt-ikkes Ṛebbi, ibtila. Matalan, k-ibtali di lǧetta-inek, tafekka-inek, deg idrimen-ik, twacult-ik, di la famille, tamecṭuḥt, tameqqrant, deg warraw-ik. Wagi, libtilaat-agi llan pour tout le monde. Afagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? عجبا لأمر المؤمن، أمره كله خير، إن أصابه ضراء أو أصابته ضراء صبر، صبر، وإن أصابته سراء، ḥaǧa yelhan i s-d-fkiɣ, yenna-yak شكر، وليس ذلك إلا للمؤمن. Yenna-yak la, d lɛajayeb lmumen-agi yesɛan liman. Yenna-yak ddunit akk d lxir. Toujours d lxir, toujours il est satisfait, il est bien, il est satisfait. Af ayɣer? Yenna-yak ma yella fkiɣ-as-d ayen, yeɛni, i t-iqerḥen, yeṣber. Sin am nekkin am wiyaḍ, ṣber. Ṛebbi yeẓran lxir anda yella. Ini-as ma yella fkiɣ-as-d ayen yelhan, atan icekkeṛ-iyi-d. D leɛǧubat lmumen-agi. Axaṭer ad yettɛici s usirem Ṛebbi sebḥanu. Ad yettɛici s rrḍa Ṛebbi. رضي بما قدره الله له. Ama yelha, ama ur yelha ara. Pour lui yelha ara, ɛla kulli ḥal, Ṛebbi kullec yelha. Kullec, axaṭer-nni Ṛebbi yeẓran acu d-ileḥḥun, kun neẓra ara. Ma yella donc akkagi cwiya leqraḥ, yiwen ad iṣber fell-as, u Ṛebbi ad t-id-iɛewweḍ xir. Daymen Ṛebbi yettruḥ ara lmumen seg alamma iɛewweḍ-it-id xir. Fayɣer? Axaṭer-nni رضي بقضاء الله وقدره. فلا يكون إلا ما رضي الله به، ولا يحدث إلا ما شاء الله. Ulac acu yeḍrun, ay atmaten, ulac acu yilin, ala ayen yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Akka i d-iqqar: عبدي إنك تريد وأريد، ولا يكون إلا ما أريد. عبدي إن سلمتني فيما أريد أعطيتك فيما تريد، وإن لم تسلمني فيما أريد أتعبتك فيما تريد، ولا يكون إلا ما أريد. As-iqqar lɛebd-iw, keččini tebɣiḍ, nekkini bɣiɣ. Ur yettili ara ala lebɣi-w. Ma yella tefkiḍ-iyi-d ayen i bɣiɣ, atan fkiɣ-ak-d ayen tebɣiḍ. Ma yella ur yi-d-tefkiḍ ayen bɣiɣ, atan ad k-ɛetbeɣ deg wayen tebɣiḍ, ur yettili ara à la fin ala ayen bɣiɣ. Acu yebɣa Ṛebbi sebḥanu, ay atmaten? Acu? Teẓram acu yebɣa? Yebɣa ad nesteɛṛef s-yes belli d netta kan i yellan, d netta kan i d-ixelqen, الواحد الأحد، الخالق الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد. Ala Ṛebbi i yellan. هو خالق السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه. D Ṛebbi d kulci. Wagi i yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Ad nesteɛṛef ala netta i yellan. Mbeɛd acu yebɣa? Ala netta ad neɛbed. لا إله ولا معبود ولا يعبد إلا هو. Ala netta ad neɛbed. Ala netta umi ad nerkeɛ. Ala netta ad nesjed. Ala netta ad nerfed ifassen-nneɣ ar ɣur-s. Ma nerfed ifassen-nneɣ, ad s-nini: يا رب، يا رب، يا رب، أنت الله، لا شريك لك. D kečč, ulac acrik. Wigi la base de tout. Wagi d liman-nneɣ, ay atmaten. Yella liman iɣelben wagi? Yella ddin iɣelben wagi? Muḥal. Muḥal ad tafeḍ lanbiya mačči akka i d-qqar. Ad ruḥeɣ ad s-iniɣ: a Rebbi, mmi-k efk-iyi-d. Sɛiɣ tameṭṭut, sɛiɣ mmi-k, sɛiɣ wihin, sɛiɣ tihin, wihin. Kcem-as aqerru. Le Seigneur créateur, akka i yella di la Bible, le premier livre, la Genèse. Le Seigneur créateur, il a créé les cieux, il a créé la terre, il a créé Adam, il a créé, il a créé, il a créé le soleil, il a créé les étoiles. Le Seigneur, le seul, ala netta i yella. Donc, ulac la Sidna Ɛisa, la flan, la ɛellan, la rien du tout. Wagi i yebɣa Rebbi subḥanu. Voilà. Ibtila'at-agi, idan nekkni نصبر لها، والله يعوضنا خيرا إن شاء الله. Ma question, Hadj Saïd, porte sur le temps, l'imsak. Faut-il arrêter la nourriture 10 minutes ou 15 minutes avant la prière du Fajr ? Non. Non. Ṣaḥa Remḍan-inek a Ccix Ali Cergi, ula d keččini ṣaḥa Remḍan-inek. Partagez ay atmaten, tisetmatin. Question à Cheikh, comment se comporter avec les personnes qui coupent le lien parenté avec nous ? Dire qu'à chaque fois, c'est vous qui revient. Maɛlic, il faut revenir. Il faut revenir. هل يجوز للمرأة متابعة قراءة قرآنها أثناء فترة الحيض في رمضان؟ نعم، هناك من قال يجوز. Azul a Ccix, s'il te plaît, je vis aux États-Unis. Sofiane. J'ai un problème avec Salat al-Jumu'ah, puisque je travaille à 13 heures. C'est vrai, wagi c'est un problème délicat, c'est pour plusieurs, mačči kan i keččini. Aṭas i yesɛan le problème-agi. Aslama Kamila. Amek tettiliḍ, ça va? Sellem ɣef la famille irkulli. Dinna, Crif yuɣal-d, wa ɛalaykum ssalam wa raḥmat-llah wa barakatuhu. Lxeṭṭiyya, tesɛiḍ lxeṭṭiyya a Crif. Tura wali kan acḥal. Acḥal lxeṭṭiyya-agi tura? Ini-aneɣ-d tura, xemma-neɣ-d acḥal-agi ur k-walaɣ ara dagi di live. Ad k-d-ceggɛeɣ lxeṭṭiyya. Lxeṭṭiyya tameqqrant. Donc, ad nuɣal ar useqsi-agi. Nenna-d wagi n lǧumuɛa aṭas i yesɛun problème-agi. Tura keččini sɛu nniya ad teẓẓaleḍ. Sɛu nniya u lǧuhd, xdem ayen tzemreḍ. Mara, mara, ma tesɛiḍ la journée-nni, ma ur txeddmeḍ ara, aweḍ ẓẓall-itt. Siyi, xdem lmeǧhud, u Rebbi sebḥanu ad k-iweffeq bi idnillah. Akka i s-nenna i aṭas, u lḥemdullah Rebbi iweffeq-iten. Partagit ay atmaten, les groupes, les messengers, partagit irkulli widak yeɛni i ɣ-ittabaɛen. Partagit i les familles, i wakken ad d-seqsin ula d nutni. Donc, s nniya-inek, bi idnillah, ncallah Rebbi ad k-iweffeq. أحسن. من فضلك يا شيخ، هل وضع الدواء في العين مفطر بسبب احمرار العين؟ ليس مفطر. Qatara-agi dagi kan, u yiwet tɣuddit-agi kan, ulac. Dagi kan i tettɣimi d'ailleurs, ulac ma truḥ, y a pas de problème deg-s. Wagi la yufṭir. Azul a Ccix, je vis aux États-Unis, j'ai un problème avec salat. Naɛam, wagi nniɣ-t-id, wagi d ayen nezmer ad d-nini fell-as. Lehna, slama, lehna. Henni, slama. Liberté, wa ɛalaykum salam. Niɛma billah. La question, atan nǧaweb-d fell-as. Ṣaḥa Remḍan-nwen irkulli. Maɛlic a Ccix, ini-d kan ma d l'euro neɣ d dinar. Ha, ya Crif. Dagi ṣubb-d, amek d-nṣubb ar, la, la, iban. Yiwen atan dinna, ad yefk ayen yellan di Fransa. Yiwen yellan dagi, yefk n dinar. Ur sexlaḍ ara. Ur nessexlaḍ ara nekkni. Alilou, je te remercie infiniment, Cheikh. Tu m'as soulagé avec ta réponse et je suis convaincu encore plus. Ṣaḥa fṭurek, wala ṣaḥa fṭurek a Alilou, ula d keččini. Liberté Lumière, je fais le maximum de partage autour de moi et bravo pour vous. Kem-iɛuzz Rebbi, Liberté, u ncallah fi mizan lḥasanat, ncallah. Xaṭer d ayen yelhan ad nettweṣṣi. i wakken medden ad slen awal n Ṛebbi sebḥanu, ad slen ddin, ad slen acu d-inna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ad ẓren, ad issinen ddin-nsen. Live-agi yusa-d i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen i d-ittasen. D iseqsiyen i neɣra la plupart. La plupart, yeɛni, du temps, ddawaren ɣef liman, neɣ ɣef tẓallit, neɣ ɣef Remḍan, neɣ, yeɛni, d ayen, yeɛni, mačči ama telliḍ d lɛalem i wakken ad d-terreḍ fell-asen. Ḥaǧa, yeɛni, ur nessin ara ad d-nini Allahu aɛlem. Wagi atan d ayen ibanen. Ma d iseqsiyen-agi, yeɛni, qui sont simples pour nous, axaṭer ttnalen lkuti n lfiqh. Rnut partajit ay atmaten, mazal lḥal cwiya. Cwiya l'arrangement. Crif, ad tawiḍ lḥasana. Ah, c'est vrai, l'arrangement di Remḍan, ad tawiḍ lḥasana. Lameɛna win ay yessufɣen idrimen di Remḍan, atan lḥasana muḍaɛafa. Muḍaɛaf, yuḍaɛif Allah azza wa jall l'ajr. Ajr ameqqran win ay iṣeddqen. Ṣṣadaqa di Remḍan, asufeɣ deg idrimen di Remḍan, ajruhu kabir jiddan. Ɣef wannect-agi yelha, acu ɣef tturnin ad nernu, ncallah, i wakken ad yili lajer annect-ilat, ncallah. Azul a ccix, azul fell-am. Mselxir a ccix, mselxir fell-ak ula d keččini. Mselxir fell-awen irkelli, azul fell-awen yakk wigad i ɣ-ittabaɛen. Arziqa Talmat, Rebbi iɛawed-k xayran, ncallah, Arziqa, u Rebbi iṣebber-k, ncallah. Rebbi, ncallah, ikun mɛak, ncallah. Awa, Crif, d Lqur'an i d-iqqaren akkagi: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Wagi déjà ma yili dans le temps normal. Le temps normal. Ama di le temps n Remḍan, qqaren-ak ṣṣadaqa teṣbeḥ fariḍa, walfarḍ teṣbeḥ 10 أمثالها. Alors, ma yili profita ara yiwen yessufeɣ ara di lweqt-agi n Remḍan, melmi yessufeɣ idrimen? Ad yessufeɣ anda nniḍen, ur yesɛi ara lḥasana tameqqrant. I Remḍan ad yili, yeɛni, l'ajr-ines muḍaɛaf. Partajit ay atmaten, a tisetmatin. Idan ma nuɣal daymen ar liman-agi-nneɣ ay atmaten, a tisetmatin, liman-agi s wagi nettidir, s wagi d-itekken ṛṛuḥ. Liman-agi d wagi, amek i qqaren akkagi tura, ɣef acu nettɛici. Iman, liman-agi. Aseqsi nniḍen: حكم وكيفية الاستحمام لنية الصوم أستاذ من فضلكم، شكرا. Ulac, yeɛni ayen, acucef normal, ay acucef yiwen, u nniya, ad yawi nniya, ad yuẓam. Ula ḥedd lkayfiya. Ula, yeɛni, ineslem, daymen izeddig, fi lḥaqiqa. Daymen izeddig, daymen yessirid i wakken ad yeẓẓal, i wakken, ama ɣef lḥayḍ, ɣef kada, tcucef tameṭṭut, ad tcucef normal, irkelli, ad d-tawi nniya belli azekka ad tuẓum, hada ma kan. C'est tout, c'est clair et net. On complique pas lecɣal-agi akk. هل يمكن أن نتصدق على موتانا من بالغ ماليا نقدا؟ نعم. Fleur Blanche tenna-d ma yella iǧuz i wakken ad nṣeddeq ɣef win immuten. Naɛam, aṭas i d-iqqaren amek iǧuz dduɛa, yaṣil, dduɛa s dɛu, amek iǧuz asḥuǧǧa i win immuten. Nnan-d iǧuz ad nṣeddeq fell-as, iǧuz ad nɣer awal n Ṛebbi fell-as. Afiɣ axaṭer aṭas n lumuṛ i d-yusan i ddin ttawḍen ar lmeyyit, ar win yemmuten. Yettaweḍ dduɛa. إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، ولد صالح يدعو له. Yettaweḍ, donc, ma yella yewweḍ dduɛa ar ɣur-s. Tusa-d tameṭṭut, tenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma yella ḥuǧǧeɣ-as i yemma, tella tebɣa ad tḥuǧǧ, ur tḥuǧǧ ara, tesɛa les moyens, truḥ ara, azekka ad tḥuǧǧ, yenna-yas ḥuǧǧ-as. Iḥuǧǧ, tḥuǧǧ-as à la place-ines, nettat tella temmut. Aṭas donc i d-yennan belli ṣṣadaqa, dduɛa lmuminin lahu. Dduɛa inselmen, mačči kan, yeɛni mmi-s, ula dduɛa lmuminin. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ma yemḍel yiwen, iqqar-as: ادعوا لأخيكم فالآن يسأل. Dɛum-as. Yenna-yas: أخلصوا له الدعاء. Xdem-as, yeɛni, ma tedɛuḍ yiwen, dɛu-yas s nniya. Dɛu-yas s nniya. Kuni wagi akk d ṣṣeḥ nniya, aytmaten. Nniya, إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yesteɛlim yiwen ad yessizdig iman-is si daxel. Mačči amek i nettwali tura, aytmaten, yuɣal ddin s ufella. Yersa abernus, yesɛa tamart, tersa lǧelbab, neɣ s nniqab, ya, wagi-agi kulli d imecṭaḥ, d imecṭaḥ. Ddin ur d-yusi ara wakken ad ibeddel ccɣel-agi, yusa-d wakken ad ibeddel ulawen, iwakken ad d-yawi ṛṛeḥma deg ulawen, iwakken amdan ad yesɛu lexlaq ṛṛafiɛa, iwakken amdan, amek i d-nenna, ad yettẓuru widak i s-yettilin, iwakken amdan ad yettak tin n Ṛebbi. Asmi s-nnan i yiwen: "Amek teẓriḍ wagi d nnbi? Amek teẓriḍ?" Yenna-yas: "Wagi d nnbi, axaṭer asmi d-yusa ɣer Lmadina Lmunawwara, yenna-yasen: أيها الناس, ay imdanen, أيها الناس، أفشوا السلام بينكم." Selmem, necrem ssalam, wal-aman, la paix gar-awen. أفشوا السلام بينكم. Yenna-yas, yenna-d nnbi, sliɣ, wagi d anejwif, yenna-d akka, yenna-yas, sliɣ-as, yenna-yasen: أطعموا الطعام, fkem tin n Ṛebbi, ṣeddqem ɣef imeɣban. أطعموا الطعام. Yenna-yas, sliɣ, yenna-yasen: صلوا الأرحام. Awḍem ar widak i wen-ittilin. Awḍem ar widak, yeɛni, i tesɛam un lien parenté akked-s. صلوا الأرحام. Mbeɛd acu sen-yenna? وصلوا بالليل والناس نيام. Yenna-yasen: ẓallem deg yiḍ i Ṛebbi subḥanahu. Dagi nniya bɣiɣ ad d-iniɣ, ay atmaten, mačči bac ad d-twaliḍ iman-ik. Ini-asen: صلوا بالليل والناس نيام. Ẓallet deg yiḍ, sɛum nniya, ẓallet i Ṛebbi subḥanahu, mačči i yimdanen. تدخلوا الجنة بسلام. Ini-as win ay ixedmen akk annect-a, ad ikcem ar lǧennet. S wacu? S l'amn wal-aman. S telwit ay yekcem ar lǧennet. Ur yettugad ara. Yekkes-as Ṛebbi lxuf. Ddin-nneɣ, ddin n telwit, ay atmaten. Ilaq ad d-nerr les principes-agi i iruḥen. Wagi i d lislam n lejdud-nneɣ. Ddin n telwit. Ddin n la tolérance. Ma yella yiwen ur iẓall ara, tu tolères akked-s. Ma yella yiwen ur yettuẓam ara, ma yella yiwen itessu ccrab, il faut être tolérant. Axaṭer ma telliḍ tolérant, azekka ad d-yus ar ɣur-k, ad d-as ad k-iseqsi, ad d-as ad k-yini amek a xedmeɣ, ad d-as ad k-yini ɛawen-iyi, xaṭer iwala-k-id tu es tolérant, iwala-k-id tesɛiḍ ṛṛeḥma, iwala-k-id ur teḥkimeḍ ara fell-as, iwala-k-id tenniḍ-as Ṛebbi ad d-ihdu, iwala-k-id tzemreḍ. Yiwwas yiwen, tagi d taqsiṭ toujours, aṭas iberdan i tt-id-ḥkiɣ di les lives i iɛeddan. Yiwwas yusa-d yiwen lɛalem, Ccix Lɣazali, yiwen itess aṭas, ibtala-t Ṛebbi s ccrab. Ini-as: "A ccix, kečči d limam, kečči d lɛalem, keččini dɛu-yi, dɛu-yi." Ini-ak ay yettru, ay yettru, axaṭer ur yezmir ad yeǧǧ tissit-agi, ini-as: "Dɛu-yi wakken Ṛebbi ad yi-d-ihdu." Yenna-yas ccix-agi, yenna-yas: "Keččini ay idɛun iman-ik, keččini tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi sebḥanu, axaṭer kečč ur tesɛiḍ ara takabbur, axaṭer kečč twalaḍ iman-ik ḍɛif, u Ṛebbi yestajeb-d i ḍḍuɛafa, ma iwali yiwen ḍɛif yastajibu lahu." Imi iruḥ yenna-d, ad twaliɣ iman-iw d netta i iqerrben ɣer Ṛebbi wala nekkini. Wali mliḥ lɛulama, wali mliḥ ay atmaten, a tisetmatin, lɛulama, ur yettkebbiren ara, i yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen. Ad d-nuɣal ar kra iseqsiyen nniḍen. Azul a ccix Aḥuddu, acu tenniḍ di Ccix Yasin? Acu-t Ccix Yasin? Wala ara acu-t Ccix Yasin? Nni-d anwa-t wagi. هل قبل الفجر أو الظهر أستاذ بالنسبة للاستحمام؟ I melmi tebɣiḍ, kif kif. شكرا يا شيخ، الله يكثر أمثالك لكي يقطع الطريق للسلفيين في منطقة القبائل والعودة إلى ديننا الأجداد. نعم، nekkni في الحقيقة نبين الطريق, ad d-nwerri, ad d-nesken amek yella ddin, amek ilaq ad yili amdan, acu ilaq ad yetbeɛ. شكرا الشيخ على النصيحة وعلى كل ما تقول. الله يعزك. Fati, pour zakat al-fitr, qu'est-ce qu'on doit sortir, l'argent ou la semoule? Atan tuɣal-d aseqsi-nni daɣen. Wagi d ugad-nni i iḥerj, ugad-nni i icedden ɣef medden, i d-iqqaren acu ad nsuffeɣ. Acu ad nsuffeɣ? Ad nsuffeɣ cwiya n lmakla, ad nsuffeɣ idrimen, ad nsuffeɣ awlen, ad nsuffeɣ ayen nebɣa, ayen nezmer ad t-nsuffeɣ. Il y a pas d'obligation dinna. Il y a pas d'obligation yakk. Si tura ilaq ṛṛay-agi, ilaq ad t-nekkes akk. Ṛṛay-agi ulac akk ṛṛay-agi. Zik akinin, ula l'imam Malik yenna-d akka. Zik d lmakla i yellan, d awren. Zik d, ihi suffeɣ ttmer, ih. Wigi qqaren ilaq ad nsuffeɣ lmakla. Ihi ttmer ad suffɣen. Ayen ad suffɣen ḥaǧa, ad suffɣen ttmer. 2 kilos et demi n ttmer, et en plus deglat nnur ad suffɣen. Amek yessufuɣ ihi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Ur ttruḥun ara suffɣen awren. Deglat nnur ad suffɣen 2 kilos et demi. Wagi pour yiwen. Yiwen kan, yiwen. Yeɛni pour une personne, ruḥ suffeɣ ihi 100 000. Voilà. Pour chaque فرد من العائلة. Donc, xelliwna m lḥaraǧ-agi, acu ad nsuffeɣ? Zakat lfiṭr, mazal ur d-lḥiq ara, ma nehder fell-as, ncallah, ma yella Rebbi yefka-yaneɣ teɣzi n leɛmer ar wass-nni, ad nehder mliḥ fell-as. Suffeɣ ayen deg ufus-ik. Suffeɣ ayen i k-d-yeḍleb yiwen. Nekkini yiwen, ttwaliɣ d idrimen i ilaqen, ad s-fkeɣ idrimen. أغنوهم هذا اليوم. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-ak, suffeɣ ayen yeḥwaǧ lfaqir u lmiskin. Mačči d tacekkart n ssmid, ad s-awiɣ nekkini s axxam, ad s-d-awin 10 tcekkarin n ssmid, wagi ad yuɣal ad iḥarem, ilaq ad d-ikru même bac ad ten-yawi akk, ad yuɣal di lmacakil akk. Efk-as cwiya idrimen, ad d-yaɣ ayen yebɣa. Keččini efk-as 50 000, ma tjemɛeḍ akk axxam, wayeḍ ad s-yefk 20 000, wayeḍ 40, ad d-yessaweḍ waḥed 200 000 neɣ 300 000, ad d-yaɣ balak i warraw-is ayen yebɣa, taɣawsa, yebɣa ad d-yaɣ lḥaǧa ad t-yečč, yebɣa ad d-yaɣ ddwa, ad d-yaɣ ayen yebɣa. Idrimen ad nsuffeɣ. Idrimen clair et net. D idrimen i yeḥwaǧ ameɣbun. Ameɣbun, agujil, taǧǧalt, yakk d idrimen i bɣan. Mačči d ticekkarin n ssmid, neɣ d ticekkarin n ṛṛuz. Wigad ad ruḥen, am akka, Lhind. Lhind ad xedmen dinna, ad suffɣen dinna, neɣ la Chine, neɣ kada, ṛṛuz, ccɣel-agi lkulli. C'est terminé, ccɣel-agi. C'est terminé. Kuni, ddin, il est élastique. Llan kra n lumuṛ, ur ten-id-yefki ara Rebbi exprès di Lqur'an Lkarim, i wakken ad nejtahed ɛla ḥsab la société, ɛla ḥsab ayen yebɣa, ayen yebɣa amdan. Lmaṣlaḥa. الدين كله مصالح. Win d-yennan mačči akka yeɣleḍ. Ibn Lqayyim akka d-iqqar: الدين كله مصالح. C'est des intérêts yakk. L'intérêt d-yettwaɣan umdan, bien sûr. Imma di ddin-ines, imma di tudert-ines, di leɛmer-is, imma di twacult-is, imma deg idrimen, imma. C'est ça. Akka i ilaq. Ad nwali aseqsi nniḍen ma yella. Kem-iɛuzz Rebbi, Siva Fati tuɣal-d. Semmeḥ-iyi a ccix, l'année passée, on a donné de l'argent, mais cette personne nous a mis dans l'embarras. Cette personne nous a mis dans l'embarras, il n'a pas voulu de l'argent. Il a dit que c'est pas la sunna. Wigad-agi xaṭi i yesxerben nniya i lɛawam, i medden ur yeɣran ara. D wigad-agi, justement, lmutacaddidin-agi, i merra merra ad d-inin ayen ur yellan ara, c'est faux, ur fhimen ara ddin. Nekkni nefhem akka. Zakat lfiṭr-agi, zik ttaken-tt d lmakla, axaṭer d lmakla kan i yellan. Ur sexdamen ara medden idrimen. Ur sexdamen ara, c'est rare. Nnan-d kra nnan, atan llan idrimen, ayen Ṛṛasul s-yenna. Axaṭer c'est rare. C'est rare, c'est quelque chose qui est rare. Tura kan ulac akk ssmid. Tzemreḍ ad sen-tiniḍ medden ssuffɣem ssmid? Ad ruḥen ad t-id-aɣen akka, ad t-id-importer, neɣ amek? Ɛla ḥsab la société. Di lweqt-nni, ayen yellan i ssufuɣen. Tura medden, d idrimen s wacu i d-ttaɣen. D idrimen s wacu i d-ttaɣen. Ɣef annect-agi, ad nsuffeɣ idrimen. Winna i d-yennan akka, ini-as yenna-d ccix akka. Ad nsuffeɣ idrimen. Ur nettṭewwil ara deg wannect-agi. كلمة عن بر الوالدين في هذا الشهر الفضيل. نعم، بر الوالدين من أفضل الأعمال. طاعة الوالدين من الإحسان. Ad sen-txedmeḍ liḥsan i lwaldin. Lwaldin, kulci atan din. Ddeɛwa lxir, ddeɛwa yestajeb Rebbi, lǧennet, lxir, rrḍa n Rebbi, kulluhu atan di lwaldin. Ma yella yiwen yesɛa lwaldin, ur sen-yexdim ara lxir, wagi d lɛebd n dir, ur yezmir ad yexdem lxir, ulac umi yezmer ad yexdem lxir. Yiwwas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella sufella lmenbar, yenna-yasen: Inna-yasen: رغم أنف عبدي، رغم أنف عبدي، رغم أنف عبدي. Anwa wagi? Inna-k: لقد خسر، لقد خسر. Anwa? Inna-k: من أدرك والديه ولم يدخل الجنة. Win, yeɛni, la, Ṛebbi yefka-yas-d lwaldin wakken ad yexdem lxir, ur yexdim ara lxir. Inna-k wagi ulac lxir deg-s. Lwaldin, idker-iten-id Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, d tama n ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanu. Ma d-ini wala, yeɛni, ولا تشركوا بهما, amek i laya-nni? Mbeɛd yenna-d: وبالوالدين إحسانا. Yenna-d, yeɛni, ur xeddem ara crik i Ṛebbi, u rnu xdem lxir i lwaldin. Xdem liḥsan i lwaldin. Lwaldin, ay atmaten, a tisetmatin, wagi, yeɛni, lǧennet attan gar ifassen-nsen, gar iḍarren-nsen, gar ṭṭaɛa-nsen. Ɣef annect-agi, labud yiwen ad iḍuɛ lwaldin. Mačči kan ad iḍuɛ, ad sen-yexdem lxir. Lxir ad sen-txedmeḍ, ayen i d-nnan, in-asen ah. Wagi d amezwaru. Ayen i d-nnan, in-asen ah. Qqar-asen daymen ah, ncallah, ncallah, iles aẓidan i lwaldin. Bac ur ten-teǧreḥeḍ ara. Wagi c'est très, très important. Mbeɛd Ṛebbi subḥanu ad k-iweffeq. Ad sen-txedmeḍ plus. Ad tṣerrfeḍ fell-asen. Ad sen-d-taɣeḍ ayen bɣan. Ad ten-tawiḍ ad ḥuǧǧen, tawiḍ ar lɛumra, ad ten-tekkseḍ si lxiq, tettɣimiḍ yid-sen, ad ten-tessudneḍ sufella uqerru-nsen, ad ten-tawiḍ anda i bɣan, ad ten-tekkseḍ si lxaṭer-nsen. Yelha. Wagi d lmumen, win ixedmen akka. Lmu'min, lmu'min. Win ay iḍuɛen lwaldin-ines, ala lǧennet ay yekcem. Axaṭer aṭas n laḥadit i yellan, u aṭas n layat i d-iqqaren belli k Ṛebbi subḥanu, azekka k-tedɛu yemma-k, neɣ k-idɛu baba-k, Ṛebbi yestajib li duɛaihima. Lwaldin, lwaldin. Aseqsi nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix, pour les réponses. Kem-iṣeḥḥa Ṛebbi. Kalima, wagi nenna-t-id. Wagi yenna-k azekka, Ccix, azekka ad nɣer neɣ ala? Ayt Menṣur. Ad nɣer cwiya, ncallah. D Remḍan, ad neqqar cwiya, cwiya kan nekkni. Nekkni ad neqqar kan cwiya, cwiya, nxeddem lwaǧeb-nneɣ wa zzyada, ncallah. Ur sliɣ ara a tiririt useqsi aneggaru, semmeḥ-iyi a ccix. Aseqsi-nni Ɛebdelkrim i d-tenniḍ neɣ anwa-t? Wagi ad kan wagi daɣen di YouTube. Bonjour, mon fils a le diabète. Il faut une injection deux fois. Il faut pas le carême. Donc, je dois donner combien? Vous allez donner, ma yella dagi di Lezzayer, waḥed ḥawali 12000. Ma yella akkinna, ḥawali 3 à 4 euros à peu près. Quels sont les mérites de Salat al-Fajr à la mosquée permanent, puis mérite 3 jours blancs, puis les mérites de Sadaqa Shukr? Axuya Ɣilas, sur la question-nni n Salat al-Fajr, ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم: من صلاها كان في حفظ الله. Ṛebbi ad t-iḥfeḍ toute la journée, ومن صلى العصر, ad t-iḥfeḍ Ṛebbi ama d deg yiḍ. Ama les 3 jours-nni, فكأنما صام الدهر كله. Xaṭer 3 jours multiplié par 10, ad uɣalen 30. Wana di dawin fell-as, on dirait tuẓam yirkelli l'année. Troisième question, un hadith dit que les hommes auront des حور العين au paradis. Est-ce que c'est vrai, c'est les décrire leur rôle, beauté, salam? Nekkni amek i neẓra belli l'insan fi lǧenna, ayen yeḍleb Ṛebbi ad s-t-id-yefk. Yenna-yak: لهم فيها ما يشتهون ولدينا مزيد. Ayen i ɣ-d-nnan, amek i qqaren tura, ad sen-id-nefk. Voilà. Nuɣal ar useqsi nniḍen dagi. Dagi tlata iseqsiyen nniḍen. D'abord, nenna-d ɣef useqsi-nni trataḍ, Ɛebdelkrim, nenna-d aṭas n lɛulama i d-yennan tameṭṭut tezmer ad tkemmel ad tɣer awal n Ṛebbi sebḥanu, même ukan s lḥiḍ. Llan kra i d-yennan ala. Voilà, ya ixtilaf deg-s. Llan kra i d-yennan ur nezmir ad nemneɛ tameṭṭut ur teqqar ara. بارك الله فيك حكيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربي يعني يحفظك، ربي يجازيك، ربي في ميزان الحسنات، u Ṛebbi iṭewwel fi ɛumr l'umm, ncallah. Ncallah, l'aya-agi d-tefkiḍ fi mizan ḥasanat l'umm, ncallah, xuya Ḥakim. Liberté. Aya ccix, je connais une jeune dame qui boude sa mère depuis presque 2 ans. Ni visite, ni téléphone, ni pardon. Ula qqara, ur iǧuz ara, ḥram annect-agi. بارك الله فيك وجزاكم عنا خيرا. Aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n live n wass-agi. Massi. Aslama xuya Massi. Amek tettiliḍ? Amek tettili la famille? Ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah. Remḍan mubarak. Am keččini, am yukli zi lavenna, yurkelli i d-yettalin akka. Keččini, Ḥakim, Crif, ugar aṭas. Kul yiwen s yisem-is, ur nezmir ad ten-id-nḍekker yurkelli. Ken-iḥfeḍ Ṛebbi yurkelli, ncallah. Kunwi s wacul-nwen, tiwaculin yakk, ugad-agi ɣ-iṭṭafaren, ugad-agi ɣ-ittilin yid-neɣ. Azul fell-awen a ccix, nekkini di lɣurba. Amek ad suffɣeɣ zzakat? Merci pour le direct. Bon courage, Muḥemmed Arezqi. Ad tsuffɣeḍ normal. Ad twaliḍ. Mulac efk-itt ar lǧameɛ. Mulac ini-as ad tsuffɣen dagi. Avec la même valeur, bien sûr. Mais la priorité dinna. Anda i tuẓameḍ. Azul a ccix, win yeččan Remḍan axaṭer yehlek, amek ay yexdem? Ad t-yeɣrem mbeɛd Remḍan, ma ur yezmir ara, ma yella ur iwaɛ ara, ur yezmir ara, mazal toujours yehlek, ad isuffeɣ lfidya. 12000, 13000. قريشي، كيفاش أهلنا في العاصمة، في الحراش، في les Dunes؟ كيفاش راكم؟ لاباس؟ صحة رمضانكم، رمضان مبارك إن شاء الله. ماسي، كيف ربي إن شاء الله. آمين، آمين. آمين أجمعين أخويا ماسي، أخويا قريشي، صحاب العاصمة، صحاب الغربة، imeddukal-nneɣ irkulli dagi dihin, tuddar irkulli ttilin yid-neɣ, lwilayat aṭas, merra merra si Bjaya, si Tubiret, si Alger, nenna-ten-id, tuddar irkulli, ssawaḍeɣ-awen sslam, syagi si Tizi Uzzu, qelb Ǧerǧira, qelb Lqabayel, d ul Leqbayel, syagi ssawaḍeɣ-awen lehna, ṛṛeḥma, d lbaraka. Ncallah, ad yejɛel Ṛebbi, ncallah. بارك الله فيك سي قريشي. Ncallah, مبارك رمضانكم، ncallah. Ncallah, daymen akkagi, ad yejɛel Ṛebbi, ncallah, d inigan n lxir. Ad yejɛel Ṛebbi, ncallah, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah, Ramaḍan mubarak. Ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, lehna deg yixxamen. Ncallah, lbaraka ur tetteffeɣ ara seg yixxamen-nwen. Ad d-ifk Ṛebbi lxir ur nettixir. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d inigan n lxir. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi tagmat gar watmaten, gar tisetmatin. U ad d-ifk Ṛebbi tuɣza n leɛmer i yimawlan-nwen, i dderya-nwen. Ad iḥrez Ṛebbi dderya-nwen. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi tazmert d tzemmurt. Ad wen-d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, tazmert, talwit, lehna, lxir. Ncallah win ur yesɛan ara dderya, ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Tin ur yezwiǧen ara, ad tt-icebbeḥ Ṛebbi. Win ay yettḥewwisen, ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, d iqermuden, wa yeddari wa, ncallah. Ad d-ifk Ṛebbi, ad ɣ-yefk Ṛebbi sser d liser, ncallah, di tudert-nwen, tudert-nneɣ. Ncallah, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ad ɣ-yefk Ṛebbi, ncallah, lḥasana s zzyada di Remḍan-agi. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah, الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يجعلها في ميزان الحسنات إن شاء الله، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.